Shalom. Selamat hari Minggu madihita salhutna. Tapuk kama perminggota mare demahita. Mar hite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Disuruh di bata do anak nagabe, pardengganan taringo tu dosata, hamu ale akadongan, molosongoni, dihaholongi di bata hita, ikon dohot dohita, masih haholongan, sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan, nasokal jala na bonar, dialohodo nagijang maroha, jala dipati bohodo naserep maroha, alani i hupangido hami tuho, sayramoti hami
asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alay tugu-tugu hami, marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami, diadopan ni halak saluhutna, Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita, sian nomor 388. Tatangihon mapatit ni debata di minggu 15 dung Trinitatis on. Ima na tersurat di 1 Petrus pidutolu ayat sia. Unang mabaloson hamu najat, aloni najat. Pangisahion, aloni pangisahion. Lama masu-masu mahamu, ay naeng tianon munado, pasu-pasu ubahen na terju hamu. Ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na hombar to patik mi. Amen. Mari dehita sian nomor 174. Tuhan
tatopoti madosata martamiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia, na rodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami, marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroay, nang sian pakateon nami na soture. Rodi pangaloson nami, dihisap-hisap ni roha nami, natamasi tutudo hami honauhum, hami ala ni dosa nami. Alai tarsol-sol bagi do hami nuay ngalani i, asi maroham di hami, ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, ala ni haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sai sesama dosa nami, saluhutna, jala surma todi porbadia itu roha nami be, asa terbain hami mangoloi ho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan ngoluan, na sora sudah, na pinar baga-bagam, dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata, taringo Tuhan sesani dosa. Aidang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan gabe pitor, binahen ni basa-basa, marhite sian asin ni rohana, hinorhon ni panobusyon na marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, bain habangsa parasian, marhite-hite haporsiaw ni mudarna. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Maredehita, sian nomor 480. Dung Trinitatis natar surat di Sada Musa 50 15 ayat 20 sada. Tajahama margati soring amang inang.
Alai mabiar doaka haha anggini si Joseph dung mate ama nasidai. Akanin na nasida ma. Ati tung beha di hosom si Joseph hita maon. Gabe di pasudel tu hita sudena roy. Na ita baheni tu ibana. Jadi martona mana sida tu si Joseph, ninna, hatani amatta tu hami, tagad somate dope ibana. Songonon ma dok hamu tu si Joseph. Say marpamuati marham di hajahaton ni haanggim, dohot di dosa nasidai. Ay tung narowa do nabinahin nasidai tuho. Ope, say marpamuati marham di hajahaton ni akka, naposo ni debata ni amatay. Alay tangis do anggo si Joseph, dung didok nasida songoni tu ibana. Dungi laho dohot akka haha angginai, marsinggang manasida tu jolona, akanin nama, ida mahamion, naposom mahami. Dungi ni nasi Joseph mamadok nasida, unang hamo mabiar, ay da guru di debatado nang ahu. Najadonian tutu tahini rohamuna dupak ahu, alay nadenggan doha patean ni dibain dibata, patupahon songot na didinamuna sadarion, laho panguluhan bangso na bolon. Onpe, unang mabiar hamu, ahu mamarmuduhon hamu, dohot anak kon munay. Dungi dia puli manasida, pasabam rohana sida. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani di bata, jala na peopsa. Amin. Amen. Mari dehitasian nomor 656. Hati dakon maha porsiaw tay. Songon nani hati dakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah. Ido ama pargogo naso hatu dosan. Na tumo palangi doho tanoon. Au porsia di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuan ni si Maria. Nagabe-gabe siaton di porbadia. Andorang suhabubuhan. Ido tu hatta, na tumau na bernit, di pangumuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu na debata Jehovah, amanai, pergogo na sohatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manghumay halak na mangulu dohot na mate.
Au persia di porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan hala Kristen akan nabadia. Doho dihasani dosa. Doho dihatai namando. Mulak mangulus sogot daging. dihalak na mati. Doho dihangoluan na sora suda. Amin. Hurian itu hata, tabi kima, titing namasa di minggu ta nasa minggon. Guarni per minggota minggu pas 15 hon dung Trinitatis tanggal 10 September 2020 doho topik unang hamu menguhumi. Titing nama ragam ucapan salam para ladwa ke Manuel pasaton selama hari minggu sudah ruas nihuria nama doto per mingguan sedarion jala akka tamu nihuriata na baru depe nomor minggu selamat datang jala melihat mai tuhatta di pasu tuhatta mahitara bui mersaur. Na kedua hon ucapan selamat ulang tahun kelahiran do pernikahan para lado hakai Manuel pasaton selama ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun hapar sarepeon turuas ni huriata nomor ulang tahun di minggu patuluhon di bulan September 2020 sadilihot de batama gajang ni umur hai pason do akalas neroha jalahatan de bata sai marningot maibana di sudi akka peliamu si panganon sai talimisma derohana akka pelianmu si tutungon Pasalme 20 ayat 4. Aka guar-guar ni nomor ulang tahun boy ma tajah hadisi. Napa tuluhon papungu pelian sadarion papungu pelian tujolo do hita 2A do 2B 2 perluan kantor pusat do kasni huriata. Napa dua untuk hari minggu nan ngero 24 September papungu pelian tujolo do hita 2A do 2B 2 perluan ni kantor pusat do namar boho. Nah paton pertanyaan wek dia kacara dot inganan pertanyaan boima tajabe amanginang jala radi mahita lau manghiton akka pertanyaan nih nomor 5 torok ni perhalado do ruas na manghiton pertanyaan di minggu nasalpo do permingguan ni anak kota sekolah minggu do torok ni permingguan di hari minggu nasalpo boy matai dabe nomor 2 sumbangan di jalo huriata do sumbangan sian anakon ni huriata ima Edwinda boru tapo bolon naposo sian wek nasaret bunga altar sonang taidan wain di gereja ta di Wasadarion ala dilihon di batahai pasun tunatoros nasida song-song ni dengan do mardalan proses cuci darah ni natoras nasida di arena salpo tatangnya kuma lam tu sehatna na pasiahon pelatihan literasi distrik 10 Medan Aceh dengan domar dalan ulau nani dotan ya kautusan sian huriata ima kegiatan pelatihan literasi digital manang melek IT atau memanfaatkan kemajuan teknologi informasi atau informasi digital untuk kebaikan imana di hari Jumat 15 September 2020 nang salpo nomor 10 paria panitia pesta profesionalisme dan dalam penata layanan tahun 2020 Taparjolo rapat panitia rapat rutin panitia dilaksanakan setiap hari Minggu masuk pukul 7 potari. Nah paduahon kegiatan lelangkor di minggu tasadarion sesuai dohot jadwal dohot kesepakatan na mengikuti ima punguan kor nasugot sekolah minggu jala siangon gabungan kor Bethesda tengah sayuli nasi dan ngain. Nah petuluhon bajarwek di minggu tasadarion na melaksanakan bajarwek ima wek kana di teras ni gereja tah lani lasmaruh hatta menupahi
Nomor 4, tu minggu nang ro bajar do total pemasukan sementara dia kanong salpu Boy Mataida di lampiran. Panitia pesta setelah selesai pembacaan. Iya. Nomor 10 sada Dewan Koinonia seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu telah melakukan pemilihan panitia Natal sekolah minggu yang dilaksanakan tanggal 16 Desember. Susunan kepanitiaan terlampir nasoni seksi Naposo Bulung, nasoni seksi Parupuan, seksi seksi Parupunguan Ina Kamis, nah di hari Kamis 21 September, nanengro di Patupa Punguan Ina Kamis do PHD Manang Kebaktian Parang maringanan di Bintang Johor Swimming Pool Batang Kuis naniluhun ni Inata Bibel Pro do inang Dewan Ketua Dewan Koinonia. Jala borhat sian gereja pukul 8 manogot. Napapaton sesilansia tu hari Selasa tanggal 10 September di Patupa sesilansia do PHD masuk pukul 10 wit maringanan di gedung sekolah minggu tak. Do mutusi asaroma aka lansiani huriata madohoti ulauni. Nomor 12 Dewan Marturia. Nah di hari Sabtu 10 September 2020 nunga dengan merabot Dewan Marturia do seksi-seksina ima seksi pegabaran Injil, seksi musik do seksi multimedia, jalan telupi ang pendeta ni pendeta resort ima ang pendeta lemak Simbanyutak do inang Bibel Porut te Boru Tambunan. Ima nelaho membentuk panitia Natal gabungan ama ina di Huriata tahun 2020. Jalan di hari Selasa tanggal 10 September di Barcelona Parhalado nunga disetujui Parhalado aka guar-guar nang terpilit nagabe panitia di perayaan Natal li. Mariti titing sadarion Boy Mataida susunan ke panitia Natal gabungan ama ina tahun 2020. Sesi pekabaran ini dulu sending di hari Senin tanggal 10 September mardalam mapakubasian ni sesi pekabaran Injil mana sending ni Huriata. Nomor 10 Dewan Dokonia Boy Matajaha. Nomor 14 jadwal pakubasian di Huriata mulai hari Senin 1 hari Minggu Boy Matajaha. Nomor 15 ruas name di rumah sakit manang pemulihan di Tonga Bagas. Na parjolo amang SO Pardede sian Wik Galilea di rumah sakit Siloam Jakarta. Na paduahon tumbur Hutagaol sian Wik Kana pemulihan di Bagas. Na paturun Elpin Pangaribuan sian Wik Nasaret persiapan operasi bypass di rumah sakit Adam Malik. Na papaton nonya hutur Berugultom Wik Bethesda di rumah sakit Bunda Tamrin. Na palemahon IJ Simajuntak di Wik Bethesda dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin. Na ponopon nonya Simajuntak boru Tapu Bolon manang Popo Floresia sian Wik Jeriko di rumah sakit Bunda Tamrin. Na papituhon nyonya Siagian boru Sinaga manang Opo Yohana di sian Wik Betania dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin. Tambahan muse ima Opo Indra boru Aruan dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin sian Wik Jeriko. Nasoni yanakon ni Huriata Repli Sinaga natongon nongain dirawat mana opname di rumah sakit BAM Palembang. Asa tatangya koma amanginang karongata nomor sahid. Nomor 16 pemakaian guru sekolah minggu do gerejata Boy Matajahabe amanginang. Songonima nangka lampiran doho parepengon ni Huriata keuangan sentralisasi non sentralisasi do laporan keuangan di tanggal 10 September 1 sampai 5 September 2020. Boy Matajahabe di Sia Manginang alani moliate mah di pasah Huriata tu saluhna ros ni Huria nang pasaton aka
pelian do aka pelian hamlateon di pasu-pasu di batama hita saluna budima pinasa matikion tu panitia. Shalom, horasma di Tasalutna, selamat hari Minggu. Shalom. Mau lihat tema di Huriata, naung pasaton partikian dihami panitia ni Huriata, panitia pembangunan, ima dinalau majah surat nami. Parjolo, tapasak mamulati ni Huriata, tuang materi bata, di siala pangramutan na di hita partikion di bagasan na ipason buhita mendohoti parmingguata apalatikion nau parsanga pihami dia mang padita suang-suani uparsanga pihami inang bibir pro suang-suani nau parsanga pihami amang inang paralunami suang-suani nau parsanga pihami natutua nami damang day nang saluna suang-suani na wawalongi ruang nami akayanokon nami remaja do naposo bulung. Rodo hami pratikion marite surat nami uja hami ma surat nami. Panitia pembangunan gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel mandapaton na pinarsangapan sude ruas Niuria HKBP Immanuel Resort Immanuel di Inganan Nabi. Tabe nami ma dihamu sude di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Hombar tu buah-buah nami dari naung salpu saud do tuarota tano na dia birang ni gereja tahun. Bidang ni tano neneng turoni 450 meter humaliang. Jala dung tatuori gabiadong ma tanota sia 100 meter humaliang. Harga ni tanoi 820 juta. Jala patujolo Panggararon 200 juta rupiah. Jadi marutang dope hita 620 juta naik. Napuna tanoi mangalion tiki tu hita mangalunasi 4 bulan naik. Hararon ni hepeng lau manggarar utang tai ima adong 2 ima parjulu sian ruas intren na paduan sian ekstren sian luar ni ruas tupak sian ruas ima na parjulu manuar bajar siganup minggu 2 tupak ditiki lelang kor di ganup minggu tolu sumbangan sian yasni roa ima teken list ngamar dalon na tiameng nang na pawaton sakti-sakti dot olup-olup tiki tortor ima di mata ni ulaon hari Minggu tanggal 20 Oktober 2020 na palimaon panupayon marhite na manjalo ulos ima di mata ni ulaon hari Minggu tanggal 20 Oktober 2020. Ima sian ruas. Na paduan tupak sian namar holong ni roa. Asing ni ruas manang sian luar ni ruas. HKBP Immanuel Resort Immanuel. Ima marhite struk. Alan yang manginang hombartusi nungarade struk si padalon ni ruas tu akka yana kota todong manang sisolhot akadongan saparsauran boy ma tajalo sian situa manang sian seksi dana nadong di Wektabe dicetak undangan ini ima gudangna 1.100 eksemplar struk jala boy do tabawon hombar tu rikotna molo sude ruas boy pada leton struki nanggo apala tolu struk sian seda keluarga boy ma manginang tulus garorta utang tai so ni mau pasatami mardongan mau liate tapi mardongan tangiang
Panitia Pembangunan Gereja HKBP Manuel Resort Manuel, Ketua Umum Dr. Andus Tumajur Sianipar MIP ditandatangani, Sekretaris Umum Tommy Lubis ST ditandatangani, Bendara Umum Situa Toyo FP Asibuan SA SE. Ditolopi ulun niurata Amang Pendeta Alimak Simanjuntak ditandatangani. Sonima manginang surat sian hami panitia ni pembangunan ni huriata molo tungadong sukun-sukun siak kita boima melalui situa wetabe. Amanginang arop ruanami boima ita bergandengan tangan saroa sapikiran disalut ulaon kegiatan na dipatupan ni huriata marhite panitia nadong di huriata asa tercapai saluhut sakap ni huriata. Sonima surat siap kami panitia pembangunan mauliati ma didata mauliati manang dita salutna tuat tanah mama semasu hita salutna horas. Tapasahat mapiliatas sada A sada B uhut mahita marede sian nomor 655.
Rodo hami Tuhan tuado pami. Marhite minggu nami sadarion. Maduk mauliate si disude dengan niwasam. Nama masu-masu ngolu nami sikop. Di ngolu pardagingon. Tarlumowi di partodion. Tuhan, naing tumangihok katami hami. Uka maroha pikiran nami. Asa tarpasiat kami hatami. Nagabe sulu-sulu. Jala pature-ture parngoluan nami. Asa tung tau kami diadopan mi. Jala denggan ditongani parngoluan nami. Pasu-pasu mahami. Di minggu nama sadarion gok las niroha. Nang di acara nami. Pujian nami soba nami matuho. Saya jalo mahami. Marhite asiniroham. Dihasesan nidusa napi natupami dihami. Patau hami. Majalo. Jala partohap di ngolu nasiako. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang. Hatan itu hatta dihita. Imasian sada Korin 4 ayat sada 15. Hujaha dihita. Jala tapai huti hukma. Di bagasan rohatta. Sada Korin 4 ayat sada 15 songonomba. Didok surung ni tohonan apostel dirajumi jolmaima hami parhaladoni Kristus jala juara bagas niaka hahomion ni dewata jumolo dipangido diaka juara bagas naing haposan nasida jupang otik doi huetong anggohamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhum yau aupe dang hu uhumi diriku aidang adong salakku anggo nahuboto alai dadagabe pitor ahu hinorhoni Tuhanido manguhum yau dibaheni unang hamu manghumi di nasotikina tagan soro Tuhani. Patironda do nabuni di naholom. Jala papataronda do tu tahi-tahi niroha. Disima dapotan puji-pujian hamu ganup sian dewata. Ido sahana. Topik ni minggutta sadarion ima unang hamu manghumi manang masiuhuman. Jangan menghakimi ima bahasa Indonesia na. Takas di Matius pitupe di surat todo disi unang hamu manguhumi. Natu mangihon dohot na mangihuton Tuhani unang masih human, jangan saling menghakimi. Karena kita pasti dihakimi dan sama-sama dihakimi oleh Tuhan. Rab siuhuman dohita. Rab bertanggung jawab dohita. Dihata, diulaun, nang dingoluta. Tungolutaon, nang tarlumobi tu dewata di tikina di hari paru humani. Bahasa pola didok si Paulus marhite turpuhon adong namasa di huria Korin didok ibana dison imasian ayat 5 topik ni minggutta unang hamu manguhumi ruas ni huria Korin tu akka parhaladona tu apostel naro marjamita tusan songod dia halahi manguhumi didok nasida apostel Paulus atau diragukan ke apostelan ni si Paulus boy tabereng di buku Sada Korinsia dohot di kisah para rasul Allah dang sisean ni Tuhan Yesus na 12 si Paulus.
Jadi ragu nasida dang naposo manang dang apostel ibana ala dang bagian ni na 12 sisehani. Ima disuraton di buku kisah. Jala dietong nasida si Paulus dang pas gabe apostel ala heamuse memunu doh merencanakan pembunuhan. Jadi dang pas gabe apostel. Ima Huria Korintus mangu uhum atau tuduhan atau penghakiman. Ala adong do di agama nasida, adong pengadilan keagamaan. Jadi sahat tu sidot tong udah bandidokon penghukuman atau penghakiman tentang hak apostolon atau kerasulan seseorang yang melayani di gereja atau termasuk di gereja Korintus. Baru ada lagi hukum yang disampaikan kepada apostol Paulus. Di gereja tersebut ada 4 pengkhotbah. Jadi mereka mengidolakan. Ada yang bernama Apolos, ada yang bernama Kepas, ada yang bernama, dan tersendiri juga ada kelompok Kristus, Ima Yesus. Jala adong kelompok Paulus. Jala di dok nasida Pauluson dang malo makatai, dang berkobar-kobar merjamita. Jala dang falsafah atau dang istilahnya seperti ilmu Yunani, tinggi pengetahuan, ima gnostik ni Yunani, dang haru jago di etong nasida. HP guru besar do si Paulus di sada Universitas Gamaliel atau keagamaan. Jala petugas tinggi do ibana di mahkamah agama. Dohot nang pelayan yang tangguh makubasi. Ala itong adong di baik kalahi tuduhan atau panghuhumion tu si Paulus, termasuk maidokon dang malo ibana marjamita tidak diidolakan. Ala adong namalo namarguar si Apolos, termasuk tinggi ilmu naninna jala jago bahasa kata-katana memukau ninna molo marjamita si Apoloson. Apa si Apoloson? Murid ni si Paulus do. Jadi boy do memang guru terkenal do memang si Paulus di penulisan do jago ibana. Makanya sian buku Roma 1, buku Heber, ima tulisan ni ibana firman Tuhan. Lai si Apolos di dok malo marjamita. Jadi ima dia di pergumulan ubay di dok unang hamu manghuhumi. Apalagi tu parjamitana tu apostel manang tu na manguluhon bagas joroni dewata. Aidang na melayani jemaat ibana, na melayani Tuhan ido. Jelas sama-sama do kita melayani Tuhan. Ninna si Paulus. Idokon ibana dirajumi jolmai mahami parhalado ni Kristus. Jala juara ni bagas ni hahomion ni dewata. Ido dokon na parhalado ni Kristus mahami dirajumi. Dang bukan gabe idolana. Molo au parjamita dang na gabe mabuan hamu gabe pengikut tu. Ima maksudna. Tetapi jadi pengikut Kristus. Itu. Ala jago parjamita nasadan gabe istilah sonari kan gabe gudang pengikutna. Followers data hedi dok. Ima. Molo jago postinganna manang jago ibana buat konten gudang ma pengikutna hal-hal baru manang ilmu yang bagus gudang pengikutna. Allah yang go mengikut manang parhalado ni Tuhani rajumi hamuma ninna nama kubasi di Tuhani do jala melayani di Tuhani do melayani tu hami tu hamu na melayani Tuhani do ai hamu bohini Tuhani do nama kubasi di Tuhani do hami makubasi di hamu ima rajumi hamu mahami parhalado ni Kristus
jala juara bagas. Ima membuat menata gerejanya, menata pelayanannya, jala mabain berkembang pelayanan menjadi pengikut Kristus. Jala hita bersama-sama makobasi menata gerejanya. Tubuh Kristus yaitu gerejanya, membuat maju gerejanya. Jala mabain dengan gerejanya. Ido, jala bohado tataan ni jemaatna dohot parhaladunai. Salah satu kuncinya integritas, jangan hilang. Ima haposan, pribadi, karakter, atau kelakuan, atau sifat. Seperti pribadi Joseph, anak Naburju, naholong marhamaranggi, nang penajahat dibain haha anggina. Disambut, doh jamita tu sekolah minggu, saat Yakub menyadari dosa-dosa kesalahannya terhadap Esau, tapi Esau sekalipun diberikan Yakub persembahannya banyak, jala bersembah sujud sampai tutano, menyadari dosa dan kesalahannya terhadap saudaranya Esau. Ayah haro nabi naimon, dak pola songonon, inna si Joseph, dak pola songonon carana. Adung guartaku, nang dileo ni bana gudang artanaon, ilio si Jacob, layah maido si Esau, adung guartaku, dak pola songoni, mengakui dosa-dosamu. Allah holong rohani si Joseph, si Esau, memang dak pola terkenal ibana, Allah anggotu saudara kembarna si Jacobi, holokiado diampuni seperti itu. Padahal sudah sakit, hak sulung diambil, ditipu ibana, itu sudah sakit menipu saudara sendiri. Tersongonido kajol maukan, di perjolo memang perbedaan antara bersaudara kan gitu kan. Dohot kemudian namardongan, nipunguan, dohot imatong namasi humuhuman. Alai anggo si Esau ya luar biasa. Dang diuhumibana hahurangan ni atau kelemahan daripada saudara kembarnya Yakub. Songonido nang si Joseph naung tabege di pertanyaan dang dibalas ibana kejahatan yang sudah luar biasa pada uhon majual ibana, majual si Joseph dang dibalas ibana hajahaton ni haha anggina. Coba molo emosi emosi kita lah kita katakan. Kalau ada yang menyakiti hati kita, otomatis kita mengutuk mungkin, terus marah, terus dendam, terus membalas, terus mendoakannya supaya Tuhan membalasnya. Itu bukan hak kita. Di Matius 7 dikatakan. Itu masing-masing bertanggung jawab. Naniula Nabi. Ido. Nang perhaladuipe, sudenahu ulahami. Masing-masing bertanggung jawab di hari paruhumani. Hanya Allah yang menghukum orang sesuai dengan pekerjaannya. Rap dohita si hukuman. Hobartu hatatta, hobartu pribaditta, hobartu nataula. Tetapi di doksi Paulus merhite hatana di bagasatikyon unang masih hukuman. Alai nidok haposan bisa dipercaya. Imana hudok nakin integritas pribadi. Hadirion pribadi berkelakuan baik, bergereja yang baik, beriman yang benar, berkata yang benar, memiliki hati yang suci, memiliki perbuatan yang menjadi kesukaan, senang orang. Duduk di samping kita orang senang, mendengar bicara kita orang senang. Tidak kata-kata kasar, tidak kata-kata membicarakan atau membesar-besarkan kelemahan kekurangan orang lain. Atau mungkin tidak mengumbar-umbar kesalahan, kejahatan orang lain. Atau mungkin suami, atau mungkin istri, atau kelemahan anak. Kalau kita sempat kita umbar kekurangan, kelemahan suami atau istri atau anak, yakin orang lain memandang kita rendah. Dan yang kita lemahkan juga menjadi lemah dan rendah di mata orang. Melubui tatabunihon. Unang sa itor hatopita laho mengumbar manang
paru-arwahon akka nahumalia kita. Manang dongata. Masih human manang manguhumi, menjelekkan, atau manuhasi, atau melemahkan, atau menindas orang lain. Itu bukan tanggung jawab bukan pekerjaan yang mengikut Tuhan, yang sudah belajar, yang sudah hidup di dalam firman Tuhan, yang hidup di dalam Tuhan. Kita berbeda. Songoni orang di jamita punguan ina, molo si hutot Tuhani hita, naung marsiajar sian hatani Tuhani, songo dia do hita patuduhon hadiriota. Dia lusima ima parholong, rendah hati, ia seroha, dan sigijang roha. Jojok do hita songon, nadidok ni hita, diaka halak batak, sering menuduh orang lain terlebih dahulu. Satu tuduhan kepada orang lain, tetapi kita sudah menuduh diri kita. Songon nadidok di Yesus, ya silba-silba, nadi mata nido ngammu di bereko, alai nadi matam dang di bereko. Ninna artinya susah kali kita mengoreksi diri kita pertama. Tapi jadilah seperti Yakub dan saudara Joseph, mereka sungguh-sungguh bersembah sujud karena aku melihat wajahmu seperti wajah Allah, karena pengampun si Joseph dan si Esau, dan mereka menyadari, Yakub menyadari akan dosa-dosanya dengan benar, dan juga saudara-saudara Yusuf menyadari dosanya dengan benar. Seringkali kita jojok dohita, adong dotong anak kota ya teh, ampun ma, inna kan, dungi diulakon muse sugut nai mengulahon nasalah. Adong kosongan di pribadi, ase sama ubah, maapom ubah, inna. Sugut nai muse manang haduan nai, mana lagi jok doi terjadi di keluarga ate, ama ina apalagi anak tunatoras, ampun ma inna, alai terus diulang-ulangi. Alai ingop ma, itu salah juga. Kalau kita menyadari dosa ikut benar-benar mak jalan dan mengulang-ulangi. Karena apa? Yakobus menuliskan itu. Kalau kita sudah tahu yang benar, kita memohon ampun, kita mengulangi lagi, akan datang yang lebih berat hukumannya. Seperti cerita perempuan yang di Yohanes, siapa yang tidak berdosa terlebih dahulu melempar perempuan naso denggani inda Yesus. Alai sudah menyadari adong dosana, ujung kadang dilempar be perempuan berdosai. Alai di dok Yesus ma tu perempuan dah berdosai. Alanung nggak dibotoho, nadenggan, jaladang adong namangu hupo, unang beulah hulakon dosai, asal nang ro nau borat tuho. Naing dohonon di si Paulus tu hatai, di dok dison, ido ubay di dok, unang manguhumi, molo au parjamita ngahu boto natigor jalan ngahu hatahon dang boya holam makatahon ikos sadalat do nahu hatahon do nahula molo hudok contoh jangan berbohong niku ikon dang pergabusam ikonido jala songonido nang hita alana itu salah satu orang Kristen di mana kan gudang donaing gudang manipu, mergabus, jala nunga kebiasaan itu, jala manis di mulut kan. Jala ima di doksi Paulus di son, molo ngata bege hatai jala tahatahon, jala hape dang taulahon, borak deh. Itu masalah besar dan hukuman lebih berat. Jadi, dak pola botot tahatani Tuhani, bukan itu yang mau dikatakannya. Tapi kalau kita sudah tahu dan mendengar dan hidup di dalam pengajaran Tuhan, baiklah kita mengatakannya, menerimanya, dan juga sedalam mak putu pangulaut tata patudu homma. Unang holat tadok, holong rohaku tu hoinna, alaidang adong buktina, kan? Jujur doa tu hoinna, alaidang dang terbukti jujur. Tanggung jawab doa di keluarga, inna sada ama. Tetapi tidak tanggung jawab. Jadi tanggung jawab ini menyangkut
Kalau dia ama, tanggung jawabnya sebagai ama. Istri, tanggung jawabnya sebagai istri. Anak, tanggung jawabnya sebagai anak. Masing-masing bertanggung jawab indah si Paulus di ulauna. Au pesongon apostel, bereng ma, di kesetia aku, di tanggung jawabku. Bereng ma au parhaladoni Kristus, makowasi di Kristus idwal. Jala setia, dang nagabi mabuah kamu gabi pengikut tu. Alai pengikut ni Kristus ido, ninna ibana. Marhite turpuhon. Alani, unang itorhatop pita, mabain tihas-tihas, tuaka parjamitata. Jala mungkin antara satu dengan hita, molo adung dipercayakan hita monang mungkin jadi guru. Kita dipercayakan oleh Tuhan, bukan karena juang kita atau karena pintar kita. Memang Tuhan percayakan kepada kita guru, pemimpin di kantor atau di perusahaan. Tetapi tanggung jawablah akan pekerjaan kita. Idona. Songon idonang apostel di tongani huriai. Manang nagabisin tua pe, manang na pelayan musik pe, manang na pelayan kor pe, unang mate-mate ne. Parkor ibana alai mate-mate ne haporseon na. Rosoro, apalagi di bagasanon kan, lelang kor ninna kan, ujungnya ala somar kor di ibadah, dan robe latihan kor. Termasuk monotong akana mate-mate ne. Jala, dang tarida parmingguon na, dang tarida ibana di partangyangon na, akana mate-mate ne do. Yado iber kamu jalatar berek kamu do di video kecil di partikianon tardok maju do ha Kristenon di video hubereng di video akan meti ono 10.000 memuji-muji Tuhan sudah hira doa dan pujiannya langsung lurus tertuju kepada Tuhan seperti persembahan Habil. Kan dia mempersembahkan persembahannya, asap dari persembahannya itu langsung diterima Allah dan lurus kepada Tuhan. Ima di jami tahun guru agamaku dulu waktu kecil. Jalawi ngok sampai tu tikion. Ima taringot tu si Habilon. Menarik kia tu ate-ateku. Na subui lupa au sian jami tanai. Songoni mahu bereng 90 halahon. Haleluya. Itu nasida dia denokan. Muncul huberengi. Baik di Instagram, baik di video-video na asing, di reel, di YDC. Bisa 60.000 memuji Tuhan. Narohaku. Berarti satu persatu inilah hamba Kristus itu. Jadi dang kami kan. Berarti kita semua satu persatu hamba Kristus yang memuji Tuhan, menyembah Tuhan dengan benar. Alai dang mate-mate nebe. Dang haru soharu. Kan. Otik pehita beribadah. Marede. Unak niakolan song leader marede. Unakolan musik tatabu. Alai paredeot tapi memang betul-betul ya punya apa ya? Punya tujuan gitu ya. Harum bagi Tuhan. Jala tabo berengon memuji Tuhan. Dangadong rupani munggil dopak kiri kanan, dopak pudi, dohot keluar masuk. Alai benar-benar ibana sahat di bagason, sahat tunasidung bisa benar-benar dia bertemu dengan Tuhan, menembah Tuhan dan hatinya kepada Tuhan. Ima mulai dok si Paulus, unang nian cakap kita tidak baik, teman sebangku, ditongani huria, tongani masyarakat, ditongani keluarga, di hata, di pribadi, di perlakuan. Karena kalau kita kehilangan integritas atau pribadi kita yang baik, itu sangat buruk, menyakitkan. Kalau kita tidak bisa menunjukkan pribadi kita yang baik. Dan pribadi kita yang baik itulah yang terbaik. Sampai saat ini sebagai orang beriman, manang halak na persea kita, bahwa nadenggani berlaku yang baik, berkata yang baik, itu membawa berkat bagi kita. Dan baik bagi kita. Denggadoi di ngoluta, jala denggadoi itu dongata. Jala denggadoi nang di parnguluot tahun. Alani ima sian hatanakin. Unang merahita mabain atau masih human. Unang murahita parwahod dongan. Dohot menindas. Doh akamabain na jahat. Manang mangototoi. Alai yas marohata. Pertama holong namar keluarga.
holong dan mungkin halak nalai maka holongi keluarga ta soholak kita jo parjolo maka holongi keluarga ta baru holong tudong atas sahudulan nang pedidok di hatani halak matahi molo jonok hau masih ososan ninna ahamai gabe bumbu-bumbu mai untuk memperbaiki moladong nahumurang tapi untuk perbaikan artinya dangaro kita memang nasomar dosa dangaro kita somar hahurangan tidak ada yang tidak punya kelemahan tapi kalau bisa mari kita tutupi kelemahan antara satu dengan yang lain bagaimana kita memberitakan kelebihan kebaikan dan kemampuan orang lain dan kehebatan orang lain denggadoi jala akana denggan nabi nain didongan dohot holong didongan dohot rohani dongan denggan denggad do rohani bah denggad do nabi nain ni indah hita kan unang sahalat do si bainda jahat alai si akan 1000 yang jahat sama kita tapi bahan 1000 yang buat yang baik tapi kadang itu tertutupi ya alai Omma dibuan hita nangpe memang perdosa jala di bagasat dosa hita molo dipaingot hita sian hatani di bata di bagasat tikion artinya kita tetap memperbaharui jadilah kita tunjukkan pribadi kita yang baik dan kita tetap merubah jadilah anak Tuhan hamba Tuhan pelayan Tuhan mangihut Tuhani dengan benar diadopan di Tuhani parhalado ni Tuhani, makubasi di Tuhani, bereng hamu mahami. Setia, ninna kata setia manang haposan, bisa dipercaya. Haposan bahasa dipilih Tuhani hami, parhaladona, nah haposan dohami. Kita percaya kepada Tuhan, kita pun dipercaya oleh Tuhan. Itu. Kita percaya kepada Tuhan, kita pun dipercaya mengikut Dia. Mangula-ulautta. Manang aha nagabe kapasitasta ulaota talentata kita dipercaya melakukan itu tanggung jawabilah unang haru jala unang marsidalian tanggung jawabilah tanggung jawab di partodion secara pribadi di tongani masyarakat persea hita haposan hita tu dongata jolma haposan nang dongata tu hita percaya juga orang lain sama kita dengan kata-kata kita, perbuatan kita. Dan mungkin tapasahat sada ulaun moloso persia hita boy ibana mangula ulaut na tapasahati. Misalnya pengurus, panitia pembangunan, tim song leader, tim on, dohot punguan, na persia do jalan na persia do hita, jala haposan do ibana. Artinya setia bisa dipercaya. Baik itu bagian keuangan di mana manang bendahara, dia tanggung jawab. Manang ulaun na mek pei, manang na balga pei, bisa dipercaya. Alani ima idokon si Paulus di son, haposan dohami di dewata. Idok badilio dewata, tuhami ulauni. Jala tuhita pe, ragam ulaut tadi pasahat dewata, na haposan dohamu. Artinya, boy ulau munai. Jala boy hamu, bertanggung jawab di nani ulamunai. Jadi meragam cara ni akka parjamita manang apostel adong ulaun na jabatan na nagabi sintua naso parhalal non parhalado manang nagabi wilpro pendeta semua itu sudah ditetapkan oleh Tuhan bagian masing-masing dan itu sudah dipercayakan. Kerjakanlah sesuai apa yang diberikan saudara kerjakan. Manang na tukang sapu pei, manang na tukang cuci pei, manang na dia pe na met na taula manang na balga haposan ma. Adonggo dileot tuhita ulaun haposan pejabat tinggi tetapi tidak tanggung jawab. Boneka ibana disi dang boy diula. Tetapi halat na persia di Tuhani memang saling percaya, saling dipercaya dan bisa dipercaya dan bisa tanggung jawab jala haposama tarlu mobi hita ditongani huriai persia tu hita tu Tuhani hita pe persiama jala ima dua hal nanaing dohonon nasian tema nakin ima unang hamuma humi ima berlaku
tidak jahat, dan kemudian yang kedua, hendaklah haposan memiliki pribadi yang memiliki pribadi nah haposan setia dipercaya jala tugu jala setia tu Tuhani hamudo ula-ula ni Tuhani jala hitado ula-ula na pasahaton mabuan persea tu Tuhani jala mangulahon ulaw na denggani ula-ula na dohita jala-jala gabi haposan ula-ula na dohita ditongan di pertibion di masyarakat dohot di ngulutta. Jadi rap marhubas dohita di Tuhani. Tuhan mama masuk-masuk hita asal lam tu dengan ngulutta jala pribadi yang berkenan jala halomoan nang ditongan di pertibion Tuhatta mama masuk-masuk. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan marhite asini roham nunggahu jalo hami hatami. Ima asa toktong dengan hami, dengan ngulunami, dengan di hata, dengan di parrohaon, dengan hami marsaur, nang ditongani portibion, nagok akka hajahaton, gok akka namangela-ela hami tu hamagoan, alai dipangido hatami hami, Tuhan naing pature-turehon, ngulunami, asaunang mangulu hami di bagas kajahaton, alaya dong pribadi nadenggan di hami, ima haposak kami, di portibion, haposak kami, jala tanggung jawab kami, di ngulunami, di ulaon nami, marhite hata, marhite pabahenan, marhite sude, nabui hula hami di hasianganon. Tuhan, ajari mahami, patot Tuhan ngulunami, asa sadalan, pangatusion nami, nahujalo hami sian pengajaran ni hatam, sadalan roha pikiran, tu parulaon nami, iman adenggan, sadalan hata nadenggan, dohot tu pabahenan nami di ngulunamion. Asima roham, pargugui mahami, satia manang haposan, si hutonho, mangulahon lohomomi, jala toktong bui hami denggan, dijolomi, dohot ditongani portibion. Mau lihat tema Tuhan, di hatam, hugolom hami mai, jala ujak mai, di ngulunami ganuk merasada-sada. Asima roham di huriamon, karuasmo, ramoti manasida di ulaonna, di rumah tangga, rabdoh yanakon dan nilehomi, na met na di bagasa parsikolan, toktong mamagurang dasida di bagasa katam, doh di bagasan parsahoran na denggan, tudongan na nang ditongan di keluarga, magurang manasida nang di akka parnguluod di masyarakat, di bagasan lomoni roham, jala pribadi na denggan, di hadirion ni nasida. Songoni ma Tuhan nang ruasmi molo adong sian hami akka nahurang sehat di pamatang doh nasusa di akka roha nang pikiran tunghoma Tuhan na pasonakon ngulu nasida doh mamangalehon hama malum ni akka sahid mangyahi parnguluon na denggan di daging nang partodion jalabui sonang sohari ribu kami marulu-pulu pami mamuji ho marhite pujian nami, dohot ngulu nami, tulus mangula ulaon na pinasahami, jala tanggung jawab kami, dia ke ulaon na pinasahamu. Tuhan, asiroham, pasu-pasu mahuriamon, disudi kapabahenan ni ruas ni huriam, ditanggung jawab nasida, tanggung jawab penuh, toktong ma nasida, unang marungut-ungut, alay sian nias ni roha, nang sian gogo, doho siap pasu-pasum na nilehon mi, tarbahin nasida, laho pasauton, ulaon tanggung jawab, ditongani huriami, termasuk pembangunan di huriam, marhite panitia pembangunan, nungga dilehoko, gawe ula-ulam nasida, jala haposan nasida, narap mangula dohami, rap doh ruas ni huriami, doh akan aposom, laho pajong jokon, bangunan di huriami, alai tarlumowi, pajong jokon, gari huriami, di akka ruas ni huriam, ay ruas ni huriamido huriai. Tuhan asima roham, pargugui hami saluhutna, pargugui panitia, patulus ma program ni huriami, marhite panitia pembangunan, marhite huriam, dohot sudiaka program, ni akka kegiatan rutinitas ni huriam, dohot akka kegiatan ni akka partodion, di huriami program ni huriam pasauk may hobaratulo mani roham dohot
mangasahon gogomi dohot denggan di basam. Tuhan songonima nang ruas ni huriam daboi patu pahon jala perpanjangan di tanganmu mangalehon akka hamoleteonna sumbanganna dohot akka pelayanan bajar dohot akka persembahanna Tuhan dang sadiai dia dopamu alai di pasu-pasu homai gabe mapakorhon hasangapon di ho jala tu hahembang di huriami jala manabai pasu-pasu nang di ruas ni huriam di sude nabi nahen nasida asiroham molotung borhat nasida tu akaulaun nasiganu pari homa nama dongani jala mamasu-masu margogo nasida bertanggung jawab di akanguluna doh di akka tanggung jawab di nguluni keluarga pasu-pasu mana sida Tuhan di ekonomi dohot di sude parnguluan nang perkarejuan nasida dohot akka nguluni anakon dan ilehommi uboto hami dangadong hurang hami alani hodong mual ni sude pasu-pasui alani ramoti jala pasu-pasu hami saluhut jala padao nang si anak kaparmaran jala dongani mahami sonang soharibu-ribuan terkhusus hubuah kami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton okname dohot pemulihan ima amanami SO pardede natungon nanaing menghadapi operasi jantung tuari marsugut hari Senin di Rumah Sakit Soloam Jakarta. Patulus mah operasi jantung ni amanami asa perguguamu perawat dokter dohot rumah sakit dohot sude peralatan medis laho mabain kelancaran ni operasi ni amanami tu pemulihan ni amanami songoni nang amanami amang tumbur hutagaul pemulihan saya tanggal masai sian pamatangna asabui raphami mamuji hong jala marlas ni roha di tongani keluarga nang di tongani huriami songoni nang elpin pangaribuan di persiapan operasi bypass di rumah sakit Adam Malik saluhutna parhitiammu ma akka operasi i laho mananggali mabubuk sahid sian pamatang ni amanami sabui malum jala tanggal sahidna marulupolo pibana mamuji ho Tuhan songoni nang inanami nyonya hutauruk barugultom di bagasan pemulihan saitong ma gogo nasiako jala sian homa hai pason dot hamalum ni sahid di pakilalahon ibana marhite denggan di basam songoni manang ije si majuntak na di bagasan okname di rumah sakit Bunda Tamrin songoni nang nionya si majuntak baru tampu bolon opo Florencia na pemulihan songoni nang nionya siagian baru sinaga na okname di rumah sakit Tuhan homa na majama pamatang nasida doh parhitiammu nang akka pangubatan na di padalan nasida Tuhan mamalum ni sahid ni nasida sebui hami rak marulupuluk mamuji ho jala marsangak maho marhite akka pangubation doh mamalum ni sahid na bui pakilalahon nasida tuaka arina naingro Tuhan asimaroham di godang niakana masa paru kilon partikian na maul huadopi hami huboto hami hodo nama dongani hami jala nama masu-masu hami na tolhas do hami jala parmudu-mudomu di bagasan asini roham jalo ma ngolu nami jala rapon homa hami jala urasi hami siad dosa nami asiroham tumpatau mahami majalo dengan di basam marhite ngulu nasilihonom midi hami alani sahatu homa daging todin hami parbohali mahami jala patau mahami parjahat parjabar jala partohab di hanguluan na pinaradimi di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin marende mahita papungu pelean sian nomor 650 sada mulai sian ayat sada
Hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon nadenggan, dohot nasa uliwasa nama uliutus. Ho pasahat hami masian na nilehon mitu hami, pelean nami tuho. Sejalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa ho parhasiak kami peleanon. Pati buluh na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang disilehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hai madok maholeate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, sai pinorbadi ama guaramu, sai Roma harajaonmu, sai sauk malomoni roham di bana tongon sonda di bana gijang, lehon matu hami sadarion hangulua siap hari, sai sama dosa nami songon panesan nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewatama hita. Di sodakon Tuhan Dewatama bohina tu hita. Jalasi marohana mida hita. Di dopakon Tuhan Dewatama bohina tu hita. Jala di pasorohon madamena tu toditabi. Panitia pembangunan 7 Loma gabungan unang jo termula kita kamanginan tabereng ma jolo dongata gabungan wek Bethesda olak tabereng pe Olam mamerek pehitay nang unang apala mariswang. Jadi udel maju hita di tempat tadi yang manginang. Tes. Selamat hari Minggu ma dihita amang inang ruas HKBP Immanuel. Di minggu siang sadarion natampil markur ima kur gabungan wek Bethesda. Tebegi ma penampilan nasida molate.
Oke. Siap, siap. Kalau sian seragam naon mantap do bereng on. Isi petugas lelang. PT Hamujo, petugas lelang. Mana petugas lelang? Inang ada bon yang tadi? Hah? Masih ada bon yang kosong? Hah? Mana di petugas lelang mana? Batu Hamujo, seksi dana Nasing. Bah, olah salah, di mana do? Bantulah itu sekalian. Itu, bantu ya sekalian. Iyalah, ambil alih aja dulu. Iya. Roma momang inang tujulu muluneng pasaton durung-durung tujulu.
Ya, mula tema martoba maju ita. Mula tema di punguan kur gabungan Wek Bethesda. Sedia te leku sian punguanon. Oh ya, ketua teh. Ketua don mana bendahara? Mana bendahara? Yang laku itu sih di jumlahnya. Mulai tema di tuata molosian Wek Bethesda suang soni sian punguan kur gabungan Bethesda. Gudang na tupak siak kami 50 juta rupiah. Ribu 50 juta. Ini molosian pungut deh, kas. Oh dibagi 500 kas 3 juta sian punguan. 3 juta 100. 500 sian punguan kur. Lebihna sian gabungan Sudima. Dapola bedigil pribadi-pribadi. Molohuigilan non inang beruta julu 1 juta na borat deh musing-musing. 3 juta 100 hete. Sahate. Jadi isi mana dihita giot mangalelang lagu kur gabungan Bethesda. Adong kita dahu syad jului asau dapoton. Atele. Ise? Oh inang baru singa. Iya. Dia teh. Iso teh? Oh iya. Oh sinaga baru berangin-angin. Waduh, 300 lah. 200.000 rupiah. Oh per Bethesda do sudah nate. Sada-sada mate. Sada-sada menang. 200.000 rupiah. Panjaitan Boru Guru Singa. Sadia teh 200? Iya. 200.000. P Simanjunta Borus Tumeang. Olah nudul nama sana teh. Resma Sudia teh. Tahunnya bisnis daun teh. Kompak doang bereng. Katakan putus bang. Sadia? Nyonya Situa Omanulang Boru Marpaung 500.000. 500.000 rupiah. Unang awi berek kamu tong. Situa O Manulang Boru Marpaung. Oke. Sada-sada jo. Dia lo. Sada do kamu? Sian inang dotong 500 sian bu. Sian nurut tahan. Shalom, terima kasih dari keluarga Sintua Pangkabean Boru Manulang 500.000 rupiah. 500.000. Martoba, si Juli, studio. Ise. Boleh Oh iya. Iya dong. Ise. Ada kope? Mari dia maju hamu salinai. PT Nasya Birangon nanti. Olando pengen nggak dapat saya dia. Ise. Patu dua bahasa roh. Ise. Oh ini nanti. Ala pariwan nanti. Dari keluarga Sianipar Boru Regar 200.000 rupiah. 200.000 rupiah. Gabi abang.
Ise. Ise. 200 keluarga Sianipar. Sianipar Boru Siregar. Dari Nyonya Pasaribu Boru Marpaung 100.000. 500 teh? 500.000 rupiah. Mau lihat teh? 500-an. Dia doh. Nah, salam pikir doh. Baik maleh, salah lagu naik kan? Oh, olah nopeng ngarang 10 juta ya. Jelas. Ya, boy ita maredde lo. Boy do hami maredde kan? Maredde masude ita.
Puji Tuhan.